Tervist kõik vaatajad, mängin siis Battlefieldi nagu te näete. Ärge küsige, miks te heli ei kuule, sest ma tõesti tea, mis kuredi settinguid kasutas DX Stories. Räägiks siis natukene, kuidas nüüd öelda, uudistest või nii. Et, esiteks nagu te näete, siis premiumi kamod. Preorderisin Battlefield 3 ära premiumi, lõpuks ometi. Ma mõtlesin, et kuluks marjaks ära. Natuke põnevust juurde lisada. Siis preorderisin, tähendab, ostsin ära Battlefield 3 premiumi. Preorderisin ära Battlefield 4. Battlefield 4 ja peaks saama vist seda early access to beta, seda peaks vist saama mängida 27. Kui ma ei eksi. Ja jah, ega see midagi. Lähme mängime veits ja teen siis hetkel siin engineeriga. Mängin siin mingit premium mappi, ma ei tea neid mappide nimes elu sees veel peast. Alles sain mingi paar päeva tagasi selle ja mingi paar assignmenti on tehtud, et noh, relvad lahti saaks ja nii, aga ega muud väga ei olegi tehtud. What the hell, miks siin mingi vastane toies ringi? Oi vitt, mingi snaiper laseb kuskui teiega. Taga nokka peal täiega üpekas lihtsalt. Veel edasi. No öelge nüüd, et see ei ole lahe map, no come on, sa lased mingi crusheriga ringi toimalt. Oh shit, see on tank. Woo! Oh my god, türa küll. Tank lasi must mööda, pauk käis selja taga mingi. See vend lasi kahjuks maha, sest tal oli mingi kuredi see jälitatav rakett või sõeli tal peal. Ma ise kuulen kõike mängu helise ja värke. Ma uurisin YouTubest, et mis settinguid kasutada, aga ikka ma ei tea, ei rekordi seda. Nagu mul on kaks valikut. Kas ta rekordib mängu heli või rekordib ta seda minu heli nagu, minu seda rääkimist. Ja kui ma tahan mõlemad koos peale panna, siis lihtsalt mänguheli rekordib, aga minu heli mitte. Et ma ei tea tõesti, mis ma tegema pean selleks. Oh, mine perse, no mingi pära perses tulistab, lihtsalt spawn reibib tuimalt. Tule, ma lähen panen nuga talle, kui ma teaks, kus ta on. Tõesti tahaks panna nuga siukestele vendadele lihtsalt. Võtame juba sunni kätte. Nahku, ma tagurpidi alati olen, ma ei tea. Kuskil, äkki sealt tulevalt oligi. Igastas ma oma mehed on seal surma saanud. Ja vaatame selle koha ülesel. Selline maastik on siin küll nagu. Ja sorry, et Battlefield 3 läägib, sest ma tõesti ei tea neid õigeid settinguid. Mul ei ole õrna aimu ka, mis ma nagu tegema peaks selleks, et noh. Miks mul üldse nüüd jamad praegu on sellepärast, et ma panin ju selle Windows 7 peale uuesti. Mul oli selle vanaga mingi siuke probleem, et vanaga, selle Windows 8 oli siuke probleem, et kui ma üritsin rekordida, siis üli-ilus üppe oli praegu. Kui ma üritsin rekordida, siis oh my god, vette vä. Oh, Crosser oli siis edasi, mida vittu? Või tähendab, mis mul Windows 8 oli, ma jäin jälle mingi oma mõttesse, ma ei saa nagu rääkida, kui ma mängin, aga mis mul selle Windows 8 oli see, et mul oli see RAM või see kuridi, noh, RAMi memory oli 7,28 ja see on normaalne, lihtsalt arvuti nigi nii retsilt läegas, et ma ise ka ei uskunud seda lihtsalt, see oli väga jube, ma ei saanud mitte munniga enam teha viimasel ajal, ei saanud mängida, ei saanud rekordimisest pole mõtet rääkidagi ja jah, see oli vägagi võimatu, ütleme nii, üldse nagu midagi teha. Ja siis ma mõtlesin, et kurat, sitte kah, paame selle Windows 7 tagasi peale. Ja pannaks rotti, ma ei saanud isegi mingit killassistiga midagi. Ja mis ma veel tahtsin rääkida? Minu, tahan, et te kirjutaksite või sinna
description ites sel mingisugused nimed või midagi või kus saada, et ma tahaks osta endale uut mikrofoni järgmine kuu. Et ma ei tea, kui hea see mikker mul praegu siin on, aga kindlasti mingi sahin on taga või midagi. Aga jah, ma tahaksin, et nagu annaksite mingisuguse hea mikrofoni nime või mingisuguse description või selle nime või siis oh my god, mis lend täiesti lõpna. Oh shit, selle krossikaga nagu üli lahe sõita. Nii väga hea. Saime sinu oma. Et jah, ma tahan, et te kirjutaksite lihtsalt mingisuguse mikrofoni nime või midagi sinna descriptionitesse. Ja et palju maksab ja muud sellist, et... Ah, no ei võin turra tulistada seda raketti. Mingi võimleb 100 aastat, et seda fucking relva sealt välja võtta. No, ma ei tea, jube. Et jah, ma pean uurima seda, et mis kuradi settinguid ja asju vaja on, et nii rekordida kui ka pahin nuga toimalt. Ah. Mis siis ACB? See on selle uue noa nimi. Jah. Ma mõtlesin, et mis kuradi asi see oli nüüd. Jou, muin reistura, seal see vit kämpiskine. Sorry, et siia ma on ikkagi ropendan, aga mängudajad endiselt närvi. Et midagi siin kohal muutunud pole, väga. Ja saan selga, täiesti perses. Väga hea reis. Võt selle S-Maviga mul kille vaja saada. Et jah, te võite mulle... Kõik igast asjad öelda, et mis set... sain nuga ära. Et mis settinguid kasutada DX Stories. Võite mulle mingi private messages kirjutada, et mis settinguid kasutada DX Stories, et ma saaks teile paremaid videosid tuua. Ja siis ongi video küsimus. Või noh, video küsimus. Video... Kuidas nüüd öelda, et noh, et te kirjutaksite descriptionites, et mis mikrit nagu soovitada. Ja mingi hinna vahemikus siis mingi... Ma mõtlen, mingi väga kallist ka pole vaja selline, millel oleks lihtsalt see noise, see värk taga, et ei võta nagu taga tausta seda müra peale ja heli oleks enam vähem nagu selline puhas. Et sellest tavalist mikrit laua mikrofoni, mitte mingit headset on mul väga hea see Razer Elektra, et teist tavaline mingi laua mikrofon oleks vägagi korralik ja siis... Ei taha mingi väga suurt kobakat ka, et noh, normaalselt sellist. Ja siis võitegi soovitada, et milline teil endal on või millist nagu... Oh, sain maha selle sitta. Türa, no ei või maha saada. Kuradi auto sniper fagot. Jah, ma tean, et video teil praegu läägib. No, mitte ei läägi, aga tundub selline... Pole nagu kõige puhtam. Ma ennem vaatasin enda seda... Mis siis see nüüd ongi? Vaatsin enda seda kuradi lindistatud asja, et kuidas nagu video jäi ja see oli päris jube, et see on nagu selline, mis mul kunagi oli, et see on ka laht. Et suht jube oli vaadata seda gameplayt selle. Tüüb reloadis alles. Yes, ma sain killi. Oh my god, see oli päris hea. Ma mingi sekundiks nägin seda venda ja kill. Tura, ma lootsin, teine kill tuli ka juba ära. Kuidu, kas see venda on ikka elus seal taga või? Oh. Jaa! Fuck! Okei. Ma vist killi saanud. Aga jah, siin saigi mäng läbi ja selline lühike video oligi. Kordan siis üle. Soovitage settinguid. Noh, andke mingi private messages, mingi video või midagi. Mingi, mis koodekeid tõmmate ja muud sellist on. Ja, et kuidas DX Storyt nagu heaks teha, et ei läägiks nii.
ma , ja siis teine asi , et soovitage mikrofone . et järgmine kuu ma tahaks endale osta head mikrofoni , et hakata tegema teile Battlefield 4-st ja DayZ-st ja siis sellest jällegi ja igast muudest asjadest nagu neid videosi onju . et nagu te näete , siin on mul kõik need assignment'id . et mõned relvad mul on mul käes ja paljud on mul tegemata . et neid ma hakkangi siin igapäevaselt tegema , mitte küll ainult videos , vaid ka niisama . no siin ma mängin edasi ise ja jah , ma loodan , et soovitate mingit mikrofone mulle ja tänks , et vaatasite ja näeme järgmises videos . Davai .